Tenemos que parar de decir que el bruxismo se diagnostica como si fuera una enfermedad o un trastorno, ya que sabemos por la última evidencia científica que esto no es así. El bruxismo realmente es un comportamiento motor en el cual la musculatura masticatoria genera ese apretamiento o rechinamiento de los dientes, a veces incluso sin tener un contacto dentario real puede haber una sobreactivación de esa musculatura, que muchas veces sí que tiene esa función desadaptativa, es decir, que no genera ningún beneficio en el organismo, pero cuidado, hay veces que sí que tiene una función protectora, como por ejemplo cuando tenemos un reflujo nocturno o problemas respiratorios durante la noche. Y ojo, que ya sabemos que puede ocurrir por la noche, también durante el día, y que hay muchos factores realmente que pueden estar propiciándolo, no solo el estrés, que muchas veces es el cajón desastre en el que se mete todo. Así que busca una persona que sepa realmente de tratamientos orofaciales y temporomandibulares para que realice ese análisis y trate de mejorar con el tratamiento y modificar aquellos factores que pueden estar perpetuando el problema.